Isa, ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai. Dou bula vinaka mai Australia, mai Niusiladi, Amerika, kei kemudou na sema tiko mai Europe. Dou bula vinaka mai Igiladi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dou bula vinaka mai Culture Road, mai Tacirua, mai Rokara, mai Visari. Dou bula vinaka mai Makoi. Dou bula vinaka tale ga mai Okaladi, na vuvale nei Andre Ravatogalevu. Dou bula vinaka Tako. Dou bula na Tako na Lavo. Vinaka vakalevu na sema mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Lotulevu, na ika-28 ni siga ni vula o Okotova, na yabaki 2021. Vula tiko e Balolo Lailai, da donumaka tiko qo na vula o Okotova ena vuku ni vanua vakaturaga o Namosi. Au vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena vanua vakaturaga o Namosi. Vei kemunu na Tako na Lavo, keitou vakabula vinaka sara tiko ya vakalevu vei kemuni taucoko sara ena vanua taucoko niu sema tiko mai ia ena gauna nikua. Vakavinavinaka vakalevu yani, qo se siga Vukelulu tiko qo e Hawaii, sa oti qo na 10 ena 22 na miniti ena bogi ni siga Vukelulu. Marautaka sara vakalevu ni o ni rogoca na kaci, malumalumu e gole ena yakavi vinaka nikua mo ni sema mai ena ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Qo na ivatavata ni veitalanoa, vatavata ni veiwasei, vatavata ni noda mai rogo italanoa. Eda sureti ira tiko na wekada ena veiyasai Viti, e tekivu mai na vula January, eda gade sara tu ena yasana vakaturaga o Nadroga, Navosa, eda wavoki taucoko, na vula sa oti eda tu mai Serua, vei iratou na wekaqu mai Serua. Ia nikua, eda gade sara tiko ena vanua vakaturaga o Namosi. E sa vica na noda vulagi era sa mai veitalanoa oti ena ivatavata qo, eda tekivu sara tu ga mai na koro o Naraiyawa. Da vakavinavinaka kina vei vuniwai Joeli Varo ena nona gole mai me mai vosa ni veivakayaloqaqataki vei keda, ni keitou qai mai kila tiko ni na cauravou oqo, na turaga ni Naraiyawa, e matai ni cauravou ni Namosi me taura na koroi levu ni PhD. ena yasana o Namosi. Totoka vakaoti, manako vakalevu daku na sasaga kei na vuli e mai rogo nako ia na yaca ni vanua vakaturaga o Namosi. Ia, ena gole nikua, eda marau sara vakalevu ni mai dabe tale tiko ga na keda maliwa e dua na marama. Marama ni Namosi, au na qai kerei koya me na vakamacalataki koya mada vei keda, baleta na nona italanoa e rogorogo vinaka dina. Na talanoa ni vanua a tekivu mai kina, ka qai lako vata kei na nona sasaga, sasaga vakavuli, sasaga vakacakacaka, me mai yacova tu oqo o koya e dua na itutu vakaveiqaravi ena University ni Ceva ni Pasifika e Laucala. Na gauna oqo me sa na vakabula sara mada vua, bula nako, Karua Luisa Maria Rauto. Bula nako Karua, au vakabula tale tu na vei kemunu na turaga, na marama, na veiyasai Viti, kemunu na goneyalewa, na cauravou, na tina ni gone, na veiyasana 14, na yasana 14 e Viti. Au vakabula tale tu na vei kemudou na takona lavo, nu tu va na vanua ni cakacaka, nu sema tiko mai va na vatavata ni talanoa, veitalanoa nako qoi. Au warai ni milaci iratou noqu matavuvale, eratou vakarorogo tiko mai qoi, mai Mowell, o taciqu Steri, o daku cama qai ratou na gone, o nitou nau, vakarorogo sara tiko mai Liverpool qoi, mai Australia, vakatalanaia, o Mika qai noqu isau Rachel, ratou tiko mai Beqa. Au vakabula tale tu na vei iratou kora noqu gonevuli. Era vakarorogo tiko mai na siga nikua qai kora noqu itokani ivakacakacaka, kora tale na noqu itokani qasenivuli. Era vakarorogo tiko mai va na nodra dui vale na gauna lako ni siga nikua. Nuitaki ni dua na veitalanoa rogorogo nako, ta na dua na roga ena gauna lako ni siga nikua. Naka sara vakalevu. Isa, manako, manako vakalevu sara, Karua, na nomu gole mai na gauna nikua ni keimami kila tu ni o koya marama osooso, levu na itavi o qarava tiko na nomu cakacaka ena University ni Ceva. Ia keitou vakanakonako vakalevu vei rau na marama o noqu isau, o Femia Camaitoga, vaka tale ga yani tu na Nene Levu Salote Rokotogalevu, ena nodrau soli mai na veivakadonui mo ruku mai na veilaquaki qoi, e? Baleta na bibi ni nomu mai wasa na nomudou cakacaka nako na marama qoi, ena nodra qaravi tiko kora na gone kei kora na qasenivuli ena tabana ni nodra vuli na mataniciva, se na early childhood education, e? Ia, ni se bera mada ni daru na qai bau ya na tabana ni nomu cakacaka kei na nomudou cakacaka vei kemudou na marama sa mai cavuta oti na yacamudou. Rawa ni wasa mada na mai vei keda na vanua o cavutu mai ia mai Namosi. Keimami via kila na vanua o susu mai ia, nomu koro, nomu koro ni vasu, na vanua o tauri ia, kei na vanua o, na irairai tale beka ni vanua o matataki tiko mai na gauna nikua, Karua. Naka vakalevu. O yau na yalewa na mai Namosi koro. Na tamaqu na tagane ni Namosi koro, o na tinaqu tale na vosa tale tiko na e Namosi, o tinai, au qai vakawati tale tiko na e Namosi. O yau na qai tutu vaka na bukebuke, vaka kui Namosi, o yau na quaqua ni Vunivalu. Au tauri tale na noqu tu tiko tale na e quaqua tale na ni Vunivalu. Noqu mataqali na Burikalou, tou tiko vaka ni ko baya Namosi na mata ni tikotiko, a yacana tiko Baniwaca. Na neitou tikotiko na, na noqu turaga watiqu, ratou na nodratou koro na Duriasi. Ratou koya na mataqali na Vuakece. Ratou na kui na Vuakece, ratou sa mai overstay tu e Namosi. Io. Au vosa na bukebuke, na Ruku Tabua. Vosa sara tiko na yau vei ratou na gone ratou koya vei Noqu momo, Momo Tumelaila. Ia. Koya nai. E ono na luvequ. Tou se bera ni dua e vakawati, eratou sa ma nanamaki tiko me ratou vakawati. Oti tadua ni luvequ. Qai sucu na gauna au sa ma taura oti kina na noqu degree, na noqu bachelor. Koya qo e se qai kalasi tolu tiko. Sa totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu, karua na nomu, au taleitaka nomu kua tiko mai nai, e? Na nomu qai taura nomu bachelor, sa qai sucu nomu itini, e? Ia, au via taroga mada na italanoa nai ni, na kena rogorogo nako mada na nomu cavuta mai nai, baleta ni o vuli tiko, sasagataka tiko nomu vuli, tiko tale na nomu veiqaravi ena nomu loma ni vale. Rawa ni talanoataka mada na cava mada o a cakavi tu ni se bera nomu qai mai cakava na nomu bachelors. Vinaka, ia, karua. Na noqu, o yau, ma sucu oti, kemunu na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti. O yau ma sucu oti na ikalima ni luvequ, au qai vavuli tale. Io, se bera nai, na noqu biubiu na, o yau vuli na ena Mosi Catholic Primary, na Mosi Junior Secondary, au qai va fomu lima, fomu ono e Cawaci, Saint John's College. Au suka mai vanai, mai Cawaci. Keitou na mata i taudua ni gonevuli. Keitou vata kei, io, tou e Duari sa mate, o Moisese Tamaiana, o Savenaca Rokosiga, vakarogo beka tiko mai qo mai Australia, keitou na matai sara ga ni lawalawa keitou dabeca na Form 7 mai na Mosi Secondary, vei Father Daly. Oti nai, koya sara vei au Father Ross, meu cakava na early childhood. Au cakava sara na early childhood, se kena certificate, e coordinator tiko ia o Mrs Davila Toganivalu. Oti nai, au qai mai kalasi, au qai mai, dua na noqu na 1987. Ladarika na qasenivuli. Mai kerei au sara o Father Louis, meu qasenivuli toka, licensed teacher, vei koya kalasi rua. Dua noqu kalasi rua ko interview taka na macawa sa mai oti o Mika, Mika Belena. Ia. Ia. Dua vei koya noqu kalasi rua e. Au tolu na yabaki au noqu qasenivuli tiko ni kalasi rua. Au apply tiko, baleta ni kila tiko ni na waridei na cakacaka nai. Apply vei iratou na vuli nasi. Vakadonui sara mai. Au marautaka. Na vuli noqu apply, na noqu nakata na vuli nasi, baleta e dua na, o Joyce Taudavi vei keitou e lokiloki. Au qai gona qaravi koya tiko. Au qai koya na au apply qai vakadonui mai. Io, o na turaga tamaqu, koya e kila kece kemunu beka na vakarorogo tiko mai. Koya e lotu Katolika, staunch Catholic, vakayacana vakaNamosi. E koya koya vei au. Ko ni vavuli nasi, o na vacula i koro na tina ni gone. Me tarovi, tatarovi ni vakaluveni. O na vadovi koro na solo wavoki na condom. Nei koya e weri ke bau vatuka na vakabauta vakatolika. Koya nai. Oti na au sa mai warai. Au nanuma sara na koya qai koya vei au ko noqu gone au votia sa mate. Isa noqu yaca. Vosoti au na koya tiko na mo vavuli qasenivuli. Baleta ni vagavuli qasenivuli. E tiko na gauna ni nomu cegu, tiko na sereki. Io, oti na sa mani, io, oti na io sa ma kau vakawati. Ma qai koya vei au ko na luvequ. Vosoti toka vaya, o na vavuli Corpus Christi, sa vasasagataki rawa mai qo. Oti na io sa ma warai kece, au sa mani vakawati na yau. Matai ni luvequ, o Vaulina, oti na io Mika, Silvia, Christopher, Paulo. Paulo. Na gauna na yau vakaluveni tiko, gone dau se bale tiko mai ni gone vasuku mai na druti. Au via Ko qo talaka mo vavuli nasi. Koya na. Sa mo qai kakua vei au, isa na luvequ. Niu mate qo na koya kece o, na koya tiko sa mo na rawa. Sa mo qai sucu na kalima ni luvequ. A dina. Ia. Toso tiko, toso tiko. O kila e via tau beka vakalailai na wa ni vosavosa. Isa, da vakavinavinaka ni sema tiko mai na marama qasenivuli, o Mrs Luisa Maria Vatia Rauto. E sema tiko qo koya mai Tacirua Heights, Tacirua Heights. Da vakavinavinaka ni sema tiko mai o koya ena nona mai wasea tiko o koya na nona italanoa me baleta na nona vuli vata kei na nona sasaga, e? E oti qo na sema tale mai ena nona mai wasea tiko o koya na nona veiqaravi tiko ena tabana ni Early Childhood Education ena University ni Ceva ni Pasifika e Laucala. Se na yacana beka vakaperitania na mataniciva. E na nodra qaravi o ira na luveda. Sa curu tale mai qo o koya ena via tasogo vakalailai na wa ni vosavosa mai na Tacirua. Ia bula na karua, ruku tale mai. Rawa ga ni o unmute ga karua. Ia. Mo unmute. Ia, donu. Okay, tekivu tale. Sa mo qai ka na kalima ni gone masucu na o Paulo. Na oti, na karua ni gone. Qai e Lautoka Teachers College. Au qai vakavuli vanai, au rawata mai ia na noqu na certificate ni qasenivuli, ni kora na muri vuli. E higher certificate, e? Ka me equivalent to diploma. Io, sa ma ratou dua na gauna dredre na niu vakavuli tiko vei Bau, au qiri tiko mai vale. Ei, kemudou bete tiko vei kena wainimate ni namu. Dou bete naka na wainimate ni namu ga bete dua e kama. Na nuiqaqa vakatina, e? Ratou tiko sara vakagona dua na matavuvale me raici ratou tiko. Tinai ratou qai bau bale vei nodratou tatai, ra vaveivu, tinai ratou qai bau tale mai vale. Dua na yabaki. Na 2015. A tinai au bau mai, au mai keirau veivuke toka i qasenivuli Amelia Rokodreketi. E vale soqo. Ma qai qasenivuli toka vanai, au caka unit tale tiko na University ni Ceva ni Pasifika. O tinai au sa ma qai va-merge na koronivuli e, o Namosi Village Kindergarten, qai Namosi Primary. Io. E vakayaloqaqataki au mai o Dida Vila me vakatekivutaki na kindergarten e Namosi. E dua na sala me ra veitokoni mai na tubutubu, me ra ni ra raica mai baleta na yaga ni vuli. Ko na koronivuli muri vuli ko tiko na e vale soqo. E qai koto tale mai e levu na yalewa me ra vaqasenivuli. Dua o Liberata, dua o Luciana, tinai Lucia mai na Vunibau. Io, e levu era bau mai, me ra mai attach, tina vaya sara me ra vavuli qasenivuli, me ra vataura na dru vale qasenivuli. Tina na io sa ma qai 2015, 2005, au vavuli. 2010, au va full time USP, au vakacakava noqu bachelors. Au 2011 au graduate. Matai taudua na lewe ni Viti me graduate va na university ni cava. E, kui Viti, e. Baleta se qai matai na kena introduce taki na bachelor ni EC. Ina, se qai keitou, koya neitou qasenivuli o Doctor Tiko, Lavinia Tiko. Ia. O tinai, Au sa ma qai, au bau tale na koro, vaqasenivuli toka ena koro. Ma qai dua na siga ma qai dua ya na nona qiri o Mrs Rock Togalevu. Sa lo tiko qo, vakarorogo tale toka na nona qo. Vaya, bau mai. Sa mai caka vaqo, bau mai, daru mai makataka vata voli na koya qo, daru mai cakacaka. O sa bau, o sa mai toka e vana Pacific TAFE, Statham Campus. Sinai, na 2013. Au sa bukete vanua otioti ni gone. Au sa ma qai vaqasenivuli tiko e vana koronivuli na ibucibucini na lotu Wesele, MLTC. Va coordinate-taka toka na nodratou certificate. Vatoka nai 2 na kaloko au vacakacaka tiko e Statham. Au part time tiko e university. Sinai 2015. Au apply-taka e dua na matai me na new, na introduce, io, toka mada ra introduce, vosa vakaNamosi. Na EC advisors. Dua na 2015, au sa mani vadabe vana education office e Nausori. Na, ia. Na yacana vakaNamosi, EC Advisor Central, na noqu tutu. Au raici na Central Division kece. Namosi, Naitasiri, o Rewa, Tailevu, Suva. 2016. Au apply tale, au a cakacaka e vana University ni Ceva. Au va tiko e Lautoka. Na 2016, 2017, 2018. Na vukei au sara vakalevu o Doctor Tiko, au rawata e dua na noqu scholarship, au vavuli e Melbourne me rua na yabaki. 19, 18, yabaki 2018, 2019. Au rawata mai ya na noqu Masters in Early Childhood Teaching, na noqu specializing in leadership. Leadership of teaching. Sa totoka. Ni gauna sa ma koya ke. Vei iratou na gone, isa, au sa ma kua ni kau bau baleta Maria sa palana. Ratou kaya na gone, lei, bau, keitou na raici Maria tiko. Sa. O koya qase taudua qai vaulina qai koya e kena karua. Qo e ma tiko mai Beqa. O Mika. Au vakabauta ni vakarogo tiko mai qo. Bau i lei, vavuli. No vavuli. Na 2019, e va celebrate tale, e va, a beka na noqu yabaki 50. Sa. 50 na 2019. Balebale qo sa ma yabaki 52 qo. Sa totoka dina, karua na nodratou veitokoni na gone e vale vata kei nomudou nau, e? E dua na gauna dou a love vata ia, vavuvale e vale, ena kena dau veilagoataki na veikoya qo me baleta na vuli, karua? Io, o dua na koya au varawata tu ka levu na, au varawata tu ka baleta o neitou nau e gone tokoni au sara na vakalevu. Au nanuma na gauna au dau nanuma lacera na gauna au qasenivuli kina tiko ya. E vola gauna me gone leqa vakaladariki na bula e vale qai gone kaya vei au, so, o koya na toy teacher. Sa children, niu qasenivuli tiko ra gone dau vakatatalo. Ia, i tale ni gone koya na io gone tokoni au sara vakalevu. Niu na kwati na laptop, wale noqu laptop. Au varogo tu e bure, bure rua. Au tokoni au tu ya koya. Qai dua na koya e vaka yaloqaqataki au tiko na nona veitokoni o koya. Vata kala tale ni na gauna e ovisa tiko ia, qai gone ra sauca na ovisa, e. Qai special constable tiko, au qai kaya, au smaga mo vuli. Baleta me rawa ni mai na Mo rawa ni rawata na koya, mo rawa ni vukei koya, e? Me rawa ni baleti koya na gone, me rawa ni ra vakavuli vinaka tale na koya ra gone. Na vuna levu dodonu au vakasaga tale ka na meu vuli dina ni sa maliwa tu na luvequ. Me rawa na bula, na bula vakataucoko sara na nai. Au rawata ka levu na ka baleta na veitokoni, ka na ratou veitokoni. O ratou tale na gone e vale, o father, o tinai Vete, o Vio, ratou tokoni au vakalevu tale na, o tavale Laila, io, veitokoni tiko mai, e. Na noqu vakavuli, au vakanakonakotaka io vakalevu, au rarawataka dua na levu na ka levu na veitokoni e yaco tiko mai vei au. Ina ikarua. Dina sara ga, dua dina na itukutuku rogorogo nako na, ia au kila ni valu na marama era na vakarogo tiko mai na gole nikua, era na roga na nomu italanoa, e valu beka era tu na nodra tatadra beka me ra tomana na nodra vuli, e. Vakanakonako ia vei nomudou nau, vei ratou na takoya e vale na veitokoni e ka bibi. Ni na bau koko mo vakatoso nomu vuli, ena o rai ni vakatoso na vuli, kevaka o rai na veitokoni e vale, te. Dua dina ka nako sara na ivakaraitaki nako. Ni vakauasivi ni tiko tale na veikoko na yalo ni o via vuli. Ia, dua noqu taro karua. Nomu tubu kabu tiko mai, tiko dua nomu cakacaka o dau tadra tu me mo varukuia na nomu cakacaka, ni se gone yalewa lada? Ikarua, ko noqu tadra, tatadra tu baleta ni ra sa vakaoti kece o ratou na gone vale, o qo i gone levu na gauna, ko rau tiko taudua ki noqu nau. Koya ni sa mamata tale na noqu lei ni se gone lada. Koya qai gone vakaitavitaki koya tu vua na itavi ni vakavuvuli. Levu na gauna sa mabau tu na, au tara qai gone qaravi tu na noqu dua na taci tu lokiloki mai. Koya na au gone na ka tu mo bau vua na vuli nasi, e, ka na vuli nasi, te vuli vuniwai. Na noqu, io, au na ka tu na ba ia. Na Kalou e qai, koya na au warai beka ni roga. Ni gauna au sa mori ka vuli nasi, ko beka au warai roga, baleta ni sa maleka na doro. Koya na qai kaya vei au noqu yaca, o gane vati a sa mate. Isa, i noqu yaca. O yau na kana vei au koko ba vuli qasenivuli. Baleta na qasenivuli e tiko na gauna ni nomu gone sereki. Ia. Koya na, o, ni gone sa ma gauna o sa ma tiko e vale, o sa ma druti tiko, vadrutidruti bau mai. O gone, ni warai na ilavo, e. Warai na suka. A sa ma gone dau isibale vei nau. Nau. Ka na gauna qo mo soli mai na mita o suka na ka qo, ka qo mo vola. Baleta dodonu mo sa ma levu tu noqu ilavo ni Provident Fund qo. Ko qo ka mo kua ni vakavuli nasi. Io. Ko na qai kaya koya. Na luvequ ni mate qo na ka kece o na ka tiko e sa mo ko rawati. Sa. Vaka ga e soli tu ko dua na parofisai, e? Qai yaco dina ka kece. Sa. Au nanuma tale mo vakanakonako vei nomudou nei levu o Salote Rokotagilou, ko tale a dau veikoro na gone kei au na macani. Baleta na noqu mo vakavuli, ni keirau cakacaka vata tiko. Qai warai vakadua ni koya vua niu sa ma soli vei au dua na scholarship. Au sa ma qai smaga mo fill-taka kora na form me rawa ni kila me qai bau na kena ilavo me tiko mo vakayagataka dua na credit card. Koya na sa ma qai ra koro kere sa ma kila tiko. Au kaya ragone, mara koya kece tiko qo ni au warai na koya me kila koya. Sa ma qai au bau vei koya, sa ma qai kaya, vakavuravura vua, o sa ma soli vei au dua na scholarship. Taciqu mo kerea nomu credit card. Sa ma warai keitou ra koya sara ra ni o choose tu dua ni tamata e noqu liuliu tiko, e. Kei au sara na koya vakailavo noqu fill-taka noqu form, kei au na noqu bau. Au vakanakonako tale vei koya. Ina ikarua. Au gone koya. It's warai ke na noda yabaki, yabaki naba kora na, e? Matanifika kora. Kevaka me tiko vei keda na sasaga, na ka me ta na ka vakanamosi, na passion. Na warai dua na ka, na warai rawa. Sa totoka sara ga. Keimami dua na ka mada ni keimami marau na kena sa rogo ni sa o bau e Australia. Na cava mada e yaco tu nomu vakasama ni sa lako mai na itukutuku i Luisa ni sa soli vei koya na scholarship? Rawa ni vakamacalataka mada na cava mada e bau tu nomu vakasama na gauna nai ni o sa vakarau bau e Australia? Ia, ena mate mada. Ni au se bera vakadua ni meu bau e, meu vanua, meu bau vanua, dua na vanua tani. Qai se levu tu o kora na luvequ, o kora na luvequ ratou lewe ono. Qai tukuni mai meu sa bau. Qai mate taudua ni, qai mate ni gauna meu vodo kena waqavuka, meu biuti Viti. Meu bau, meu biuti iratou tale na luvequ, meu biuti iratou me dede, au qai me ratou tiko taudua. E bau mai vei au e dua na, o yau yalodei tiko. Qai tukuni vei kaqo, kemunu ni oti rua na macawa ni sa vaka tiko vadinai, na qai vakasoli na nomunu ilavo. Au ma vakasamataka, talia. Vakasamataka tiko me bau mai dua noqu ilavo, qai wara, au sa na bau na. E tiko vei au dua na yalo, o vakanuinui tiko vua na Kalou ni o koya ena soli na ka au na koya. Sa totoka sara na. Isa, e. O vakasamataka tiko. Ia. Dua na gone, au qai vakaraica tiko noqu sa biuti au e vana. Eratou tale, eratou vaka, eratou wari vakadia bauti tiko ni au sa na biuti iratou. Ia, baleta keitou tu vata tu na dua na gauna balavu. Dina sara. Balavu keitou tevu na ratou gone, me yacova na ratou qase. Ia vakadua na vaka mo bau, au qai vakasamataka au. Sa vaka mo sa bau mada ra, mo vaka tiko taudua. Meu tala noqu sa lai vakacegu mai vana tina ni gone, qase ni vuli, na kora kece na responsibilities na, e? Dina sara ga. Responsibility vana watiqu, vei iratou na luvequ, vana koronivuli, vana mataqali. Au sa vabita mada tu, mo sa varaici au mada ra, mo sa vagone vuli mada ra. Kemudou na tamani veisau levu na, e? Mo veisau levu ni o tina ni gone, qai ra tu na nomu itavi vakalotu, nomu vaka tiko mai na koronivuli. Ke balebale nomu bau Australia, Australia na i vaka e dua na vakacegu levu tale na e lakovi koko mai, e, ni o na vatu, tu sara tu na te. E dua na noqu bula taucoko mo koya, e dua na gauna nako taudua va noqu bula. Ni koya kece e tu va noqu colacola, noqu responsibility e bau reve tu va au sa ma vakatabakidua na vaka noqu colacola qo vaka gone vuli. E dina niu gone qai qiri tiko mai, o koya tiko mai baleta na nodratou bula e vale, a tiko a Volina, o Mika. Ilei, saga na nomu vuli. Kua ni ketaki keitou mai, keitou bulabula naka tiko qo, keitou tiko e Viti. Koya na matai ni gauna mo sa ma cece na waqavuka. Au sa ma tu va na macawa. Au waqavuka qo, ni sa ma nanuma noqu tiko qo, au na kua ni va, au tiko vata na kia, baleta au sega ni matai taudua ni noqu, vica noqu matavuvale, mau cece va na waqavuka. Au vavuli qo. Sa dina sara, e. O yau dau valu na vulagi dau mai vatarogi kora vaqo, dau tarogi kora na matai ni gauna mo varuku ya mo sa vodo na waqavuka. Na cava mada e bau tu nomu vakasama e Tinai Volina? O yau na noqu vakasama, o yau sa via bau. Au ma warite numi tale o dua na tamata tiko mai Vuri. Au sa mo na kwata mo vareca ra kwasa mo tu mai liu vei au. I'm just, sa mara kwata na mo vareca na cava e tiko mai liu vei au mo vareca. Sa. Ka dina, e dua na vuravura levu, e vuravura levu, vuravura vou. O vakasamataki na nomu veisusu tu mai dua na gauna balavu, e. Vei ratou na nomudou momo e vale, na nomu vosota tu mai dua na gauna balavu. Kila na kena tadola mai na kena soli mai dua na scholarship qoi. Vaka o raica ia, o vakasamataka lesu tale na vaka na parofisai e koya o nomudou nau e vale. na koya e tukuna ena vuku ni koya e tu e matamu. Te dua na gauna mo, o vaka mo rai lesu ia ena vuku ni veika o sa na vakaraica qo e dua na tamani matanitu levu Australia qoi. O dau sarava tu na vei na yaloyalo, ia qoi o sa na vabutuki sara na. E sara na, au sema koya, au sema tiko na ilavo te warai. Me noqu vaka me vatori au toka ni se bera ni soli na neimami allowance, e. Au sema na bauna ka vaka qai levu era dodoliga mai. E dua na gauna, e vaka me vaka ni ka mo sa bau nikua. O io, au sa na o mai. E au raica tiko na cakacaka ni Kalou vua na, e? Dina sara. Dina sara. Au sa ma na veivuke bau yavi koko, e? Veivuke na bau mai, io. Au era veikila, qai dau refund taki a vua na nomu, au ma wara kikila. Kila na mo sa bau. Ko vakaraica na koya, what is there for me to do? Sa, ia, rawa ni vakamacalataki mada na nomu sa vavuli. Koronivuli cava vavuli i Malevani, karua? Au noqu kalougata levu niu vabau e Malevani, qai tiko mai Malevani o taciqu o Rositeri. Tiko mai Morwell. Na gauna ko se tiko kaya e Frankston. Vabau ya, au taleva na waqavuka me ra rai tu mai ko ra na vaka necktie. Ra taura tu mai o yau, ma taura mai vei ira tu mai na yacaqu Maria Luisa, o Shane, dua na gone keitou bau vata, keitou paresi vata vaqo. Sa vavodo sara vua na nodra, keitou vaka tiko vua na otela. O yau au bau e vua na noqu ke Deakin. Ia, Melbourne, Burwood campus. Ia. Keitou vaka tiko vua na dua na otela. Na matai ni na bau ya au na vaka na karua ni siga ni vula o January au sa ma bau ya au. Keitou vaka tiko na, keimami keitou qai va February. Keimami qai vakatekivu vuli. E va na macawa na IAP, Intensive Academic Preparation. Keimami vakarautaki keimami baleta na master's program. O ni ka taucoko e, au vakanananu vakalevu vei rau na veiwatini ni rau tou sa veikaukauataki vakaveitacini. O Luisa e bau ya e. Ma qai qiri sara mai taciqu Rositeri. Au sara mai vale Frankston mai tiko e vale. Mai tiko vale qo vakacara tiko e dua na vanua mo vaka tiko ia. E voleka e Burwood. Isa. Eda taleitaka karua ni da bau e dua na vanua e vaka na ivalagi. Ra qai tiko mai e valu ira na iTaukei. O sivi me da qai veiwekani tale. E cava mada e lako mai na nomu vakasama, nomu raica ni warai ni ra tamata vulavula na o raica. O raica tale na e so vei kora e o nu veiwekani vata. Au marau vakalevu ni ma o ira sara na ni via koya tale o taciqu, mo tiko tale vua na hotel. Ma bau sara mo daku, me sa mai kauti au. Ma sa vo tu me tu tale vua na hotel na tolu na siga. Ni sa tava vei ira vaka gona mai vanua tani sa ma tavi marautaki tana koya na tavi talanoa. Ta me baleta na koya tu mai na vanua. Au sa mai kau sara ya. Mo sa mai kau sara e vua na ratou lori mo sa tiko vata kei ratou gauna au cakava ia na noqu IAP. Dua na gauna na meu raica mai na noqu route. Na tereni mo vodoki mai vei, vica na tereni mo qai mai yaco e Burwood e Deakin. Matai ni macawa, e. Ma qai rawa, au sa ma qai kila na vanua mo vakaliti. Dina. Ni sa da qai raica na rairai da vodo keria, e? Te vodo basi ni Tacirua mai na koro, qo sa vavodo train. Good. Sa, o raica, vaka e veisau na, e? Na gauna na, e, vodo mai na keria. Vavacava ga, vavasabisabi. Te o qai vaseru tiko na ulumu e loma ni keria, e? Ia vakacava mada na sa vavodo train. E, sa ra tavi vinaka toka mai na bui ni qaqa, o ruku ya, te? Ia, qai ruku ya, qai savasava, e? Qai, Qai ra tiko mai o koya na warekeketaki e dua na koya. Sa totoka sara ga, e. Qai levu tale o koya vakavulici vei kora na kai valagi, e. Kora ke o sulu cava na dara ya era warai ni ra kauwaitaki, te? Ra na kwata na mera vakalaqua vei koko, te ra vacava mada na koronivuli, talanoataka mada na veimataqali gonevuli cava o vakavuli vata tu. Ena nomu vakavuli ena Burwood Campus e Deakin. Baleta na koronivuli qo e koronivuli university rogo levu qo, e? Eda dau rogorogoca tu Deakin University, Melbourne, Australia. Ia qo e dua na marama ni Namosi, bau sara mai Namosi koro, sa vakarorogo sara tu e Burwood Campus. Koya mada mai, o ni mada valu na gonevuli o vakavuli vata tu. Ia. Na, e lada sara na gonevuli ni koro ko i Australia. E levu taumada koro ko i Asia. E? Koro ko i Filipino, koro ko i China, koro ko i Korea, koro ko i India. Io, qai koro na gone, koro ra bau mai Europe. E valu na e keimami ra were ke kila tu na vosa vakavalagi. Keimami na neimami varukuti vata na program ni na IAP. E tiko koro na vakavulici koro na vosa vakavalagi. Keimami na koro na university mai Victoria. Sa maga mo e na nomu vosa vakavalagi me toka va na dua na nua nako. Mo qai rawa ni soli vei koko na veivakadonui mo vakavuli va na koro na university mai Victoria. Va na state of Victoria. Da vei koro na Deakin. Io. Vakaraica na levu na dui mataqali i tamata mai va na veiyasai vuravura. Keimami vulici vata tiko va na Czechoslovakia. Mai, io, veivanua vaka Europe. Era keimami vakavuli vata kece tiko va na. Sa, ia vakacava mada na qo ni sa o vakatauri vola mai, o nu se veitaratara tiko ga vata kei koro na gonevuli qo i karua? Cava karua? Na nomu sa vakatauri vola mai, o sa lesu tale mai Viti, o nu se dau veitaratara tiko ga vata kei koro na gonevuli qo mai Czechoslovakia, Philippines, Korea? Io, dai. Eda wawa toka mada, me sema tale mada mai na nona monalivaliva qasenivuli Luisa, na vanua e sema tiko mai kina. Da vakavinavinaka, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na vakarogo tiko mai. Dou bula vinaka mai Mongolia, qasenivuli Lo Batikota, vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, vinaka, vinaka vakalevu sara. Rau sema tale tiko ga mai qo, rau le rua na marama ko a vakamacalataki rau tiko na matai ni gauna, gauna keirau a veitalanoa kina kei qasenivuli Maria, e? Na gauna qo mo na vakabula mada vei rau, o Mrs Salota Roko Togalevu vata kei Mrs Ufemia Camaitoga. Rau na marama qo, rau na kena senirosi beka da rawa ni tukuna. E rau kena iliuliu tale ga ni vanua oqo ni vuli, na sova ni vuli se na mataniciva eda dau tukuna. Daru vakabula mada vei rau, oti qo na qai curu tale mai o Luisa me qai tomana tale na nona italanoa. Drau bula vinaka na marama. Mrs Roko Togalevu, bula vinaka. Bula nakua. Bula nakua, Dina Yolanda, Tinai Rokobati. Bula vinaka kemudou na Tako, na Lavo, na vakarorogo tiko mai na galanaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veisureti keitou marautaka ni keitou mai lewena tiko na veitalanoa rogorogo nako mai vakayacori tiko na galanaka ni siga nikua. Vinaka. Isa, vinaka, ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Me vaka ni tukuna tiko Luisa, e? Na nona varawati na nona vuli kei na nona cakacaka e cavuta tiko na yacamu kei na, kei Mrs Femia Camaitoga. Rawa ni dua mada ga na vakamacala lekaleka ga ni se bera ni tou na sureti koya tale me na vosa mai na vuku ni na cava mada o raica o koko, Nene Levu, ena nomu raici Tinai Vaulina, me vaka me na kena laqua beka vakadavu as a teaching material. Me dua mo raici koya, koya e dua na marama o na raica ni na ruku mai me mai qasenivuli. Vakamacala mada ia, Nene Levu. Vinaka. Me vaka na taro na tarogi toka mai, na cava na noqu rai o yau me baleti i Maria. Taumada keirau vuli vata mai Cawaci, o koya na noqu senior mai Cawaci. Oti na gauna au vasotavi koya tale na gauna vakawatia e Namosi, e qai vakila ni nodrau sema vaveiwekani, vaveivolekati vata kei tamai Sersio na turaga watiqu. Au qai, na noqu vaka tiko e Namosi nai, o Maria koya sa qasenivuli tiko, sa qasenivuli tiko, bau vata kaya tiko na nona sasaga tiko, na nona sasaga tiko vakavuli. O koya e cava beka rawa niu kaya, kila na vosa vavalagi na, kila very outstanding mai vei au na, e vo tu mai vei au na roka ni nona sasaga ka, ni warai ni raica o koya e dua na ka me vakataotaki koya. Me vakataki keda na marama iTaukei, e vuqa vei keda, ni ta sa vakawati na, rawa ni ta vuli tu mai sa mai cava koso na vuli, na gauna ta sa vakawatia sa mai ta vakaluveni, sa mai ologi keda na, kila na bula vakawati, na bula ena koro, na bula ni vakamatavuvale. Sa vakataotaka tale na noda saga me ta toso e liu, e. Me ta labote na ikeli koya davo koto ta sa mai lutu tiko ia. Me ta labote ya, me ta toso ya vakavuli. Me ta, vanua na au raica au ni o me Maria, se o tinai vuli na vei keda mai Namosi. E na gu na e tiko vua. Na gu vata kei na, kila na nona, na vosa vaka na Namosi rawa ni koya beka na focus, e. Kila koya, she's very focused, e. Ni sa na koya toka me rawata, me saga e dua na ka, e saga sara na. E dua na, levu na gauna niu dau veivakavulici va na university ni ceva. Me baleti dau levu i koro na neitou gone vuli era bau mai vei keitou, era bau tiko mai va na background nai. Qai era dui kaikai. Ia dau veirai vei koro na gone Idia ni ra toso, vei keda na gone iTaukei dau levu na tatao. Qai dua sara na au dau vagataka vakalevu me dau talanoataki, me serelaki na nona italanoa vei koro o me Maria. Me rawa ni sole vei koro na cava, na veivauqeti. Ni cava, vauqeta tiko na yalodra me ni vuli e warai ka dredre. Warai tale na ni dredre me dua e rawati. E vavana me tiko vei koya na uqe, vata kaya me rau sema vata tu na uqe ni yalomu, vata kei na nomu vanananu, na nomu nakwati mo rawati e dua na ka. Tinai qai, me qai kena usutu tiko na veitokoni mai vale. Vakabibi na veitokoni mai vei koro na turaga watida vata kei koro na luveda. E tolu na kwata e rokataki tiko o koya. E kila o koya na vanua kece na e bau ia, she takes that with her. Oti na karua ni ka au qai raica vua that's very, very outstanding. Na nona itutu vakavanua, tutu vakaqwaqwa ni Vunivalu na bukebuke, vata kei na nona matanivanua. She's got a, o koya tiko vua na, cava ga, she's gifted with words. E, beta na koya na e sucu vata mai o koya. She was born with that, she was gifted with that, e. Na nona solisoli na ivakavosa vata kei me dau ukutaka na nona vosa na ka vaka na, e gadrevi sara na va na cakacaka qoi. Va na cakacaka me baleti koro na gone. Tiko na totolo ni nona dau vakasamataka na serekali se na meke me cava me vakavulici vei koro na qasenivuli. Me rawa ni vakauqeti koro va na nodra cakacaka me ni veituberi vei koro na noda mataniciva koro na gone Ladariti. Koya na rua na ka au raica vei tinai Volina. Dau vakavuna tiko na noqu dau tokoni koya vakalevu va na veika kece e gone saga. Au qai marautaka na nona mai sureti va na interview qoi. Baleta ni nona italanoa, e yaga me roga na lewe na yasana o Namosi na italanoa me baleti tinai Volina. Koya au vakanakonako tiko vei kemunu na Tenelada na nomunu veisureti mai vua. Vinaka. Vinaka. Se vinaka, vinaka vakalevu sara, Nailevu, Mrs Rokatogolevu, na nomu mai wasana ena tukutuku me baleti noda vulagi, o Miss Maria Rauto, da marautaka vakalevu na nona mai talanoa tiko qoi. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, da qo da lesu tale mada vua, sa lesu tale mai o Madam Maria, Taleitaki vakalevu, ni levu na kena rogo mai na italanoa Nai, na kena laurai na veika ratou raica na qasenivuli ena vuku ni itavi mo mai qarava vaka qasenivuli. Dua tale na ka au via tomana, Jinei Vaulina, na nomu vuli mai Melevani, dua ga na taro via tarogi, na cava e yaco e vale na gauna sa tukuni mai kina ni sa tauri vola, mo sa taura na nomu koroi ni masters degree mai Deakin University. Talanoataki mada. Sa ma taura na, ma qai na gauna au cakava tiko kina na noqu otioti ni na practical, na cava na practicum, e? Qai mate o neitou momo, Father Milio. Qai koya na qai vaka, e vakaleqa vakaladariki na noqu bula. Baleta o koya e dua sara na veikoro na gauna tokoni au tiko vakavuli, e? Moral support, na every kind, na financial support. Oti na e, au sa ma qai vola tiko, qai dodonu me keimami sa vola e vica na udolu na vosa, e 12,000 na vosa. Koya qo me qai determine-taki au na tara na noqu koroi, na masters te warai. Au sa ma qai kua vaka qo vei ni Deb, vei Anne Marie. Au sa ma vakoti kaya na noqu report. Baleta au e reki na tu noqu bula qo. Ni mate tiko e dua na noqu brother, e qaravi volekati sara. Sa ma qai kua koya, io, io, kila ko ra kui valagi, io, io. Ko sara io, me sa ma caka koya na, okay. Oti e rua na macawa ma qai kacivi mai. Sa vakacava, rawa ni vola na koro tale qo. Sa ma qai, ma oti na nomu, se nomu koya tiko na. Ma qai tabaka na volavola. Tou sa tale vei rua na macawa. Ma tabaka na volavola, sa ma qai ratou vakaraici. Sa ma qai soli vei au na noqu maka nako. Ma qai tukuni, okay. Sa ma set kece na noqu, ma nako ma kece na noqu vola tukutuku. Sa ma voleka qo na tauri vola. Keimami sa ma tauri vola, keimami na were rawa ni tauri vola. Baleta ni keimami sa ma tukuni, ka7 ni siga ni December, nu sa bau tale e Viti. Keimami na tomata, keimami na soli keimami na scholarship. Keitou bau ma qai makavi tamai neitou nau. Sa ma tauri vola na tiko na tiki ni siga qoi. Ratou na gone vale, ratou sa ma, e? Io, ma ratou sa bau sara keitou na group me keitou tauri vola rawa. Keitou na vaka scholarship rawa ni keitou bau rawa mai. Ko ra na tiko mai Australia, ra qai tauri vola na kena tiki ni siga dina. Ratou na gone vale ma ratou marau, vakabau na ratou ta, na ratou tikotiko taudua. Au raica mai ni taumada o koya qase taudua Vaulina, o Mika, ma qai o neitou nau e rau sa ma siro bale mai Serene, o koya, o Mika, o Vetero, me ratou mai cakava dua na ka vikana vei iratou tamai i Apenisa, io, tini Apenisa, koya ni vakanakonako. Keitou marautaka vei rau na veiwatini ni dau ka na drau tokoni au. Io, ni sa ma gone moce tu vakabau, o daku. Me gone cakavi ya na ti na cava. Na drau veitokoni tiko vei au. Na coffee. Room service, me gone vaka. Io, room service sa baya qoi. Io. Ratou marautaka vakalevu ratou na gone sa ma rawa na vuli. Vakatale na io neitou nau. Io tale au marautaka o nakonako na Kalou. Sa ma rawa na e dua na kwa. Warai yaco vanai o kwa tale mo kwa vei iratou ni au levu tu noqu colacola. Tina ni gone, o tina, au vakawati, o tiko noqu responsibility. Au qai rawata qoi. Soli tiko na vuli vei kemudou. Qai tekivu bera tu. Sa. Totoka sara ga, totoka. Au marautaka vakalevu na ka o wasa tiko, na nona mai talanoa Mrs Rokotogalevu, na nona kwa mai na bula o sotava mai. Ia qo o ivakaraitaki Vei ko ira na gone yalewa, ko ira na marama ena vanua vakaturaga o Namosi ena isausau. Cava isausau me rawata. E cava mada na nomu laqua ni vakadre vei ko ira na gone yalewa kei ko ira na marama era vakarorogo tiko mai na gauna nikua ena nomu sasaga, me vaka na nona kaya tiko o Nailevu, Mrs Rokotogalevu, na focus. E raica o koya vei koya na focus, te na dei tiko na matamu ena koya o na kwati mo cakava. Dua mada nomu laqua ni vakadre, e karua. Au, e dua na noqu laqua ni vakadre vei kemunu na sema tiko mai vana vatavata ni na veitalanoa qoi. E levu na gauna e tagane saga e dua na koya me vaka beka na yacana na noda saga ni vuli, na noda plan A. Saga, qori ke rawa. Oti na sa mai yaco sara tu na vana. E ta duidui vei kei kora na noda vasu. Reta kora na noda vasu. Ra saga e dua na plan A, tiko na plan B, tiko na plan C. Koya na noqu vosa ni vakadre. Au via vosa tiko vei kora na gone ni Namosi, kora na kemunu na takona lavo. Me kua na sorosoro rawarawa. Io. Na sorosoro rawarawa. Au qai vakasamataka tiko karua ni noqu bau mai na koro. Au tiko ni gone tu, kovo sigalevu tiko. Qai sorokiti dua na siga na era sorokiti kora na tiko mai na koro sa boya vata kei iratou na timi ni dauraivuli. Au dauraivuli tiko ni sa na ni Central, e. Sa ma vaci vadinai sa ma varikila vakadua tiko o Udre, o Division Education Officer. Ni o yau a lewe ni Namosi. Koya nomu beka tiko o yau a lewe ni Vanua Levu. Mo qai vacaka na me veivakilaitaki keitou vadinai. Sa mo qai koya koya, io, Maria Rauto. A lewe ni Namosi. Ka sara mai o ratou noqu tavale o ratou tamai, o Vio, tamai Ciriqoi. Mai Vunivunivi. Tamai Bulou. Tamai Bulou. O koya e se qai kovo sigalevu mara tiko na mai ra na vuli sa mai oti. Isa. Na caka, na qai au via wasa tale ga na vanua biu tiko na Kalou, e. Na noqu taura na noqu ivola. Sa caka sara va na university. Oti nai. Tiko sara va na tabacakacaka ni vuli. From a kindergarten teacher, a kindergarten teacher from a village kindergarten. Yes. Na koya, ni na Kalou, na noqu vosa ni vakadre nai. Ni nomu tiko ni o sa ma cakava na nomu mate ni kalawa. Na Kalou e sa ma na qai soli mai. E? Na koya, e, o, no, na koya. E, mo kua ni me kania me tukuni gona sorosoro rawarawa ia. Yes. Ane tukuni tiko, warai dua na koya, warai rawa. Warai ni dua na koya e dredre. Nothing is impossible. Via wasa tiko ga na siga nikua. Na yabaki, it's just a numbers. Yes. Kevaka o yau mada na qo ma yabaki 52, I don't feel the age. Dina sara na. O raici koko na, koko yabaki 16 tu na karua. Yabaki 16 koko, yabaki 21 Nailevu, tinai Sergio. Io. Dina sara na, dina totoka nomu laqu, e? Age is just a number. E, sa mai tiko dua na ka na nomu ka, tabeka na kena vosavosa vaka na mosi na nomu passion, e? Yes. Kena vosavosa na, ka mai dua na ka na ka tiko. Au vakabauta ena rawa. Baleta ni o na kwate mo kila nako na kwa me rawa ni. O gone au me rawa ni nako na nomu veiqaravi. Vua na vanua o veiqaravia. Me ra vavulici nako na qasenivuli. Me rawa ni vanako na nodra veiqaravi ko ratou mada, ko ra na gone qoi. Kevaka era warai qaravi nako, they will be harmed along the rest of their lives. So, Koya na e sega ga me ta kila, ia na koya me ta cakava baleti ko ra, me ra vakavulici ko ra qasenivuli na vakavakarau e dodonu me ra cakava me ra vakavulici na kena na nodra ko ra gone qoi. Na nodra dui mataqali development, e? Me ra, a yacana vakanamoso, me ra holistic development, me whole, me kua ni dua na koya vakatao. Baleta kevaka e cala reki na vola na koya era cakava, na valeqa na gone. Koya na au na koya taka, me ta mo vuli, mo vuli naka, mo rawa ni kila. E wari baleta mo rogo warai. Baleta na noqu tabana ni cakacaka. Naka noqu veiqaravi. Baleta ko ra gone qo era solisoli ni Kalou. E, sa ka dina sara ga, e. Na qai raica na vuli, e, me vaka au taleitaka na koya na ikarua, e, ni na vuli e warai ni da cakava me da rogo ia, e. Au taleitaka na nomu koya na vuli, it's for your service, e. How you serve your people. E, totoka. Sa dina, dina sara ga karua. Au taleitaka tale ga vakalevu, karua ni gauna qoi, o sa lai qasenivuli tiko tiko na qasenivuli ni vuli ena mataniciva. Talanoataka mada na cakacaka cava o sa qarava tiko qo ena University ni Ceva. Au, na noqu se bera ni bau, o yau au qai resign. Baleta au kara vei iratou, keirau ni o cakacaka tiko mo vaka mo leave with pay, te leave without pay, leave with pay. Au qai ratou kaya ni warai rawa, so ma resign. Qo noqu ruku tale mai qo, au sa mai qasenivuli tiko kora tiko na vuli qasenivuli na certificate vata kei na diploma. Kora na, e rua tiko na ni, e dua na certificate level, e dua na diploma level. Na cert 3 vata kei na diploma. Sa dina. Qo au cakava tiko qo, o, na gauna qo ni caka tiko na keimami vuli tiko na Zoom, e? Zoom classes, tiko na neimami timetable, na siga cava mo na caka kalasi, ni se bera ni caka kalasi mo vakarautaki au. Baleta au wari kau caka kalasi tu dua vei kora na gone, va na noda vanua o Viti, warai, va na region. Gone vuli mai Vanuatu, mai Toga, Samoa, Solomone, au vakavulici kora, au makataka, era makamakataka na nodra assignment online, online marking. Koya na ka au cakava tiko qo. Ni tou coordinator tiko nomudou nelevu, o Salote. Ni tou boso tiko va na Statham campus, keitou tiko mai, keitou, au cakacaka tiko vei Pacific TAFE and University of the South Pacific. A caqu tiko as an assistant facilitator. Me facilitator na, e? Na dau, na qasenivuli. Levu vei kora karua na gauna qoi. Levu mara na kaya tiko mera bau ya, taumada kora au vakavulici kora mai Davuilevu. Era certificate level na. Io, na vatavata tale na qoi. Au na kwate tale na ia meu kaya vei kora vakarogo tiko mai qoi. Ni keitou na vakarautaka tiko na summer cohort. Baleta na ka na gauna qo na ministry ni vuli, ma wari vakapautaka tiko na nodra contract kora na cert level, certificate level. Ia, na kwete mera diploma, na kwete tale mera na nodra course vakavavalagi, baleta na nodra veiqaravi. Vana e malevu ra na kaya tiko mera bau ya mera vakacakava na cohort. Keitou rau vakadausivi tale na cohort. Gone caka tiko na gauna ni sereki ni siga ni sucu. Vana e rau ni ra bau ya ia mera vakacakava na ivolu na nodra diploma units. Tevu tiko mai vana level 4, level 5. Ina era diploma units tiko mai na kena diploma. Ko kece na noqu, na ka au cakava tiko qo. E vana university. Sa dina. E vei kora na kwate mera via kila na ka ni vuli ena summer, ena dua ni gauna ni siga ni sucu vatawase mera cakava nodra vuli ni diploma, era veitaratara rawa vakacava vei iko? Dua na gaunisala e tiko kevaka rawa ni ra veitaratara, kevaka eso na taro veitarogi. Io. Ka na gauna qo e tiko na neitou Viber group, na email. Au, na gauna ni COVID-19 qo. Keimami soli tu neimami naba ni talevoni, neimami FB, Messenger. Koya taucoko na nai me rawa ni vakarawarawataki na veitaratara vei keimami. Vola na qiri bau tiko mai qo ra gone. Ma bau levu, ma vola se kabukabu lada. Sa mai taci qo mai na baleta me rawa ni tavukei kora, e? Sa dina sara na. Ni da vakasamataka, ni vica ga na yabaki sa mai oti e liu, o koya ko vakataki kora tu na, e? O se vuli tiko, sasaga tiko. Ia qo sa mai veisau na matanicagi. O sa mai veivakatavulici tale. Sa bau dua dina na italanoa rogorogo na. Koya e veivakauqeti vei keda na marama, vei keda na marama, na gone yalewa ni vakarorogo tiko mai. Me vaka sa tukuna tiko ya o marama qasenivuli ena siga nikua, meda kakua ni sorosoro rawarawa, e? Se na kena vakanamosi ya, never give up. E, never give up. Kakua ni sorosoro rawarawa. Ke balebale sa caka tiko na vuli na gone ni summer, December kei na January, mo ni veitaratara sara yani, gone ni sereki qo rawa ni o ni vuli kina, e? Qai yabaki vou mai qo e karua, e? Sa rawa ni ra toka so na nodra units, ti? Io, me rawa ni ra caka, me ra vakaraitaka vua na ministry ni vuli vei iratou na HR. Me rawa ni renew-taki nodratou contract. Baleta ni ra sa mai tekivu cakava tiko na nodra diploma. Dua na ivakasala nako sara na nai, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so beka vei kemuni se yaco tiko ga na vanua ni sitivikiti, sa ka bibi qo sa tukuni tiko mai qo, e, na mo ni vakavinakataka cake tale na nomuni sasaga vakavuli. Ke yaco tiko ga na sitivikiti, ni sasaga mo ni lako yani vei na diploma. Mai na diploma, sa rawa sara ga ni o ni gole yani ena bachelors. E donu na ikarua? E donu sara na ikarua, donu vakaoti. Totoka. Vakaloqaqataki kemunu na vakarorogo tiko mai. Nomu ya na vavuli. Au ni maka lima na luvequ. Au qai vavuli. Inai. Niu rawa ni rawati, kena ibalebale kemunu, nu rawa tale ga ni rawati. Levu kemunu nu se gone. O yau se ma yabaki 50 vakacaca qo. Sa. Rawata o yau, nu na rawa ni rawata tale ga. Kua na sorosoro rawarawa. Dina sara ga. Warai dua tale ga na koya e dredre. Vuravura qo. Sa ga me cakacaka me rawa. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, karua nako na nomu mai talanoa vei keimami na siga nikua. Na vakanakonako e bau tiko mai qo ena ivolamata, valu vei kora na wekada e Namosi, valu tale ga vei kora na vulagi era sema tiko mai na veiyasai vuravura, e tarai kora tale ga na nomu mai veiwasei nikua, ni valu na koya eda na mai vuli vei koko ni o koko o tu na ena koro. O vei o ra sutu na gone, va, lima na gone, sa qai lako tale mai na kena ikaono, o sasagataka tiko na vuli. Au kila nomudou nau vakarorogo tiko mai qoi, au kila na vakanakonako sara vakalevu vei nomudou nau, ena bibi ni veitokoni. Kevaka e warai na veitokoni e vale, ena warai ni vatoso, e? Na vuli, me vaka ka tale tiko na o Nene Levu, Mrs Roko Togalevu, e? Ia, se bera tale niu na taroga na otioti ni taro, e love toka qo o nedatou marama dredre, o noqu isa, o Femia Camaitoga. Madam, e rawa ni dua beka mai na nomuni vosa ni veivakayaloqaqataki ena yakavi vinaka nikua ni e rau mai toka qo, e rau le rua na marama, e rau a vuli ena rukumuni. O Mrs Roko Togalevu Salote kei Mrs Maria Vatia Rauto. Dua mada nomuni vosa, se bera beka oya, au via vakavinavinaka vei kemuni Mrs Femia Camaitoga ena nomuni dau yalodinataka tu na veiqaravi ena tabana qo ni vuli ena mataniciva. Vinaka vakalevu, rawa ni dua mada nomuni vosa. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Au via taura na gauna vinaka qo. Vakanakonakotaka na vatavata qo, e? Kei na vosa vaCakaudrove, vei keitou na platform, e? Na platform. Au via vakavinavinakataka ga na nomu vica nomu Cava beka, session sa oti, au a nomu vueta caka mai, baleta nodra vuli na gone lalai. O ira na noda mataniciva. Sa mai tomani sara qo, a sureti mai kina qo o Luisa. O Luisa noqu gone vuli mai LTC. Ena kila vinaka tu o Luisa na noqu dau ia tu ga vua, you know, this is not enough. You have to keep going. Ia vinaka ni tiko vei Luisa na yalo dau sasaga, e? Ko na yalo kece beka ya e dodonu me tiko vei keda kece. E? And outspoken, dau vosa o Luisa, e? Vosa na ka vinaka, vosa na ka ca, but, you know, she's always there. Ia au vakasamataka na nona tu mai, nona gone vuli tiko mai kina i LTC, au dau vakayagataki koya tale ga vakalevu ina so na vatavata, so na platform, se so na forum, me curu yani kina o koya, me vakarautaki koya na vanua sa lai yaco tu kina qo. Kila vinaka o Luisa na noqu dau, oti ga au dau contact-taki koya, mo dau tarai koya yani na Messenger se email. Se qiriti koya ga, said, sa vakacava tiko, sa vakacava tiko. Toso, go for it, ne? Sky's the limit. Ena kena vosavosataki vei keimami mai Cakaudrove. Ia, au vakavinavinakataka vakalevu ni na noqu me yaga me ra vakadeitaki tiko ira na noda, vakabibi ira na marama tina, e? Da sa nanuma ga sa vica ga da sa vakawati vica na luveda tu ga mai na koro. Luisa is a living example. E? Ke rawa ni rawata o Luisa, ira tale ga levu era tu qori mai Namosi. Au kila. O ira gone vuli vinaka. I've never seen so many Form 6, Form 7. Sa vo ga me ra tosoya na nodra vuli. Dau vakasamataka, gunu mata ni gauna lako yani Namosi, era cake a toka ga vei ira, vica ga na matavuvale. Era cakacaka tiko, dua, rua se mai tu Namosi. O na raica ga ni sa kele na mataka lailai ni Siga Tabu, mo kele, mo lai misa, na levu ni motoka sa kele yani e yasa ni vanua ni lotu. Qai dau kaya, o koya dina, io. E a vakaraitaka tiko dua na ka, era sa vuli era na gone Namosi, era sa cakacaka nako. A cava, city ga o Namosi. Na motoka sa qoroqoro ga o koya. O sa kena ivakaraitaki sara ga qori, koya gona au sa kaya. Sa dodonu ga me tiko vei keda, me da vakadeitaki keda, da na rawa ni rawata, da cakacakataka, nothing comes easy, me da duavata, me da veitokonitaka o ira sa toka rawa ya. Au vakabauta ya na ka lailai beka ga au via wasea toka na gauna qo. Vinaka noqu isa, Doctor Tarisi. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu veiqaravi, noqu isa, na kena vakavatukana ga rau sa dabe tu qo rau na marama, na rau a vuli ena rukumuni, au kila qo sa qai nodrau itavi o rau, ena vuku ni nodrau veiqaravi na University ni Ceva, me ra tarai tale na bula vei ira tale na vo ni marama ena veiyasai Pasifika, me vaka sa tukuna tiko ya o Tinai Volina, na veigonevuli mai Solomoni, mai Vanuatu, mai Tuvalu. Sa totoka vakaoti ni sa rabailevu na nodrau veiqaravi. Sa sega wale ga e Viti, sa gole yani ena veiwasa Pasifika. Rogorogo vinaka dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara, noqu isa, na mai veiwasei nikua. Ni se bera ni tou na gole vei, me qai mai tinia o Mrs Rauto, Tinai Sersio, dua tale na nomu laqua ni vakadre vei kora na gonevuli se vei kora na marama ena gole nikua me baleta na vuli mai Laucala. Vinaka, vinaka Daniela, vinaka, bula nako Memo Femia. Dua koro na ka au via vakaraitaka, me vakataka na via sema tiko na mai va na veika sa vakaraitaka tiko o Tinai Volina. Na gauna qoi, va na record ni ka ni vuli, me baleti koro na vuli qasenivuli tiko va na vei koro na noda mataniciva. Mara toso sara tiko e liu o koro na vasu. Mara veibiniki o koro e liu. Dua na gauna, se gauna se dua ni, se nodratou gauna o ratou o Tinai Ioane, o Memu Femia, era se veibiniki e liu na gone iTaukei, era na marama iTaukei. Se warai sara ni dua na gone Idia e veirai. Ia ma veisau tale na matanicagi. Mara toso, mara tabili, mara siviti kedatou na koro na gone Idia. E qai dau, e rua na duidui gone vei ira ni ra bau ya me ra vavuli. E vei ira e koro na gone Idia, ko na solesolevaki ta dau cakavi tiko keda mai na koro, me ta dabe vata, ta solevaki vata na noda oga ni vanua, na vakamau, na solevu, na somate, na ka kece qoi. O koro na gone Idia, na solesolevaki ra cakava o koro, ko ra solevaka na vuli. Dua na ka na au raica votu sara na e mataqu. Ra veivukeitaka na vuli, ra veitauriligataka na vuli. Au qai raica votu i mataqu na kena luluqa na solesolevaki vakavuli vei koro na noda gone iTaukei. E qai dau vei ira ni gauna va biu mai ia vaqo ena record ni o cei valu e pasitaka na course qoi me sa ma tauri vola. E lela dariki na gone ni gone iTaukei, o kedatou na gone iTaukei, ra lelevu na gone Idia. E dua tale na koya na e sa tarai keitou tiko vakabibi na gauna qo ena neitou sa ma saga me keitou vakayadrati koro na neitou, na nodatou gone ni Viti. Dua na ka keitou sa ma cakava tiko qo, au keirau veitalanoataki i Sinai Volina na macawa sa oti. Ma kau kaya vaka qo i vua. Tovolea mo tauri koro vata na gone Namosi. Koro na gone Namosi era qasenivuli tiko ni early childhood. Baleta ni keirau veitalanoa tiko koya koya vei au. Au sa ma vakatara va ma saga mo vakabulabulataka na Nasinu branch. Va na neitou branch ni na neitou soqosoqo levu ni i Viti na Fiji Early Childhood Teachers Association, na FICTA, ko kena president tiko o Memu Femia, Tinai Ioane. Au sa qai kaya vaka qo i vua, kevaka o nanumi koro dina na gone iTaukei, biuti na Nasinu branch, vakacarai iratou kece na gone Namosi. Tauri koro vata, dua na nodatou Zoom meeting, me ra tarogi na vanua cava ra sa ma cabe tiko ia. Baleta valu vei koro era na leqa tiko vakailavo, valu vei koro ena warai tiko na veitokoni mai vale, valu vei koro na vanua sara na e ko yaga me tou na ruku ya, ia me tou taura na ligadra, me vakaraitaki vei koro na nodra gaunisala, na vanua cava era dodonu me ra vakacava ia, me ra na rawati ia na nodra ivola. Baleta dua na ka levu au raica na malumalumu levu e tiko vei kedatou na gone iTaukei. E tou saga na vuli me rawa ni tou rawati ia na ilavo. Na gauna sa ma tiko e ligadatou na ilavo, tou sa nanumi lace ni vuli dodonu me toso tiko. Baleta o koya e tekivu mai, da kena ivosavosa vakavavalagi e gone koki tiko. Learning starts from the womb, it ends in the tomb. Na qai cava na vuli na gauna sa va ova vata rua tu na ligamu i seremu. E tekivu mai na gauna bucini mai ia kei tinamu, vata na qai vakacava na gauna vabuluta na matamu na qele. Na vuli e vaka tiko nai. O tina e sa ma qai, koya na keirau sa ma qai cakava tiko na gauna qo, koya sa ma qai create-taka o koya e dua na neitou Viber group na gone Namosi. Me rawa ni ra veitarogi na vanua cava era tiko ia. E warai na ni yaco tiko e Namosi, na tikina na yasana o Namosi na leqa qo. E yaco tale tiko na vei koro na gone mai na yasana o Lau. Baleta na veiyasana kece i Viti era tiko na nodra Viber group. Na vei Viber group kece nai, keitou lewena kece tiko. Nikua na noqu talevoni e tataqiriqiri toka na nodra sa ma veitalanoa tu koro na gone qasenivuli, gone ni Viti ra qasenivuli tiko mai Lau. Nodra sa veikokitaki tu ni ra qai boyava na tabana ni vuli, na tabana ni vuli sa warai ni renew-taki mai na nodra contract. Baleta ni cava koso tu na vuli. Le vica na gone Namosi era cabe vei au na office na macawa sa mai oti. Ra vakera vei au me dua noqu ivola me bova na tabana ni vuli me soli na nodra contract. Oti na qai dua vei koro bova tiko kei na ikata e vale. Koya ni au ni kata nona caka mai vale na gauna na macawa sa mosi me koya vei au ni raica e matana. Liki, au rai na yacamu, au rai ni soli vei koya na nona contract. Na nona vosa na gone nei, dua na ka na kena tarai au. E caka sara na yaloqu niu raica na vanua ta se ma tu ia na gone iTaukei na gauna qo. Na noda vakaweleweletaki na vuli. O keda ta solesolevaki, ma levu na noda solesolevaki va na ka vakavanua, na soqo vakavanua, ia na vuli taudua, e vaka ta malumalumu na noda solevaki. Baleta na ka me ta raica tiko na gauna qoi, na vuli taudua ko kauti keda i liu. Ke warai ni ta solevaki, e vaka e qoaqoa tiko na ligada noda solevaki na ka vakavanua, me qoaqoa tale na ligada noda solevaki na vuli. Ke warai ni ta solevaki na vuli, na qai vakacava sara o kora na keda kawa mai muri. Na levu tale na gauna au raica vei kora na noda gone iTaukei. Vola vei kora sa oti na nodra gauna dodonu me ra sa ma, aga me ra sa ma fail-taka na nodra course. Ra qai boya vei au, sa ma qai koya, au qai set-taka tale vei kora dua tale na due date. Me ra cakava mai na koya na, baleta ni ra sa saumi oti tu na nodra curucuru, me rawa ni ra pasitaki. Me rawa ni toso na vuli, me drodro. Ni ra dau bau mada na yava na office vei au, matai ni ka au cakava vei kora, ra vosataki, ra vosataki sara na, vakaraitaki vei kora na vanua ra tu ia. Dua na koya na e leqa tiko vei kedatou na gone iTaukei. Kevaka me ka e veivakauqeti tiko ya na italanoa nei tinai Volina, na veitokoni eratou cakava na nona matavuvale, vakabibi o tamadratou. O tinai Volina, keda rai ni koya na gauna qo, she's a very successful woman. And behind her success stands her successful husband and her children. E vola vei kora na noda qasenivuli ra bau tiko mai qo, ko sa ma luluqa tiko na nodra vuli, baleta sara tiko na ni warai tiko na veitokoni mai vale. Ni sa bau e dua na marama tina, vasasaga ka vakavuli, qai bau na nona vosataki mai vale, bau na nona laukaseti mai vale. Laurukaki vaka qoi, vaka qoi, vaka nai, vaka nai. Na koya na yaga me ta sa biuta reva, baleta na vuli ena vakarawati mo koya na mai tubu ia na nona matavuvale. Ta raica na kena vakadinadina, kedatou mada na va na yasana na mosi, ta raica na kena vakadinadina vei tinai Vuli. Aga me ka ni vuli tiko vakalevu vei keda, me ta biuta reva na veirai kece nai. E dua vei iratou na nodatou gone na mosi e tiko mai na Cook Islands na gauna qo, koya sa ma cakava tiko na nona bachelor. E koya toka mai o koya vei au, na noqu certificate ma warai vei au na kena copy. Rawa ni kerea, kerea ni o vakoti saga mai vei, mo cau vakoti mai vei au dua na original. Au tarogi koya sara, e vei na kena original na nomu copy e soli vei koya na matai ni gauna? Koya koya vei au, e vakamaca o neitou nau. Isa, vakaloloma. Ina, na vanua ta tiko i o keda na gauna qo. Aga me sa veisau na noda rai me baleta na vuli, e? Dina sara na. Io, se vinaka, vinaka vakalevu sara, ni levu na veivakayaloqaqataki. Au warai kau laga me baleti kora na qasenivuli, au via vakaraitaka kora na vanua ta sa madame tu i o keda na gauna qoi, ke warai ni ta solevaki na vuli, ke warai ni ta veitokonitaki mai vale, ena vaca sara vakalevu. Baleta na bula na gauna qoi, sa warai ni vaka na bula na gauna e liu, ko rawa ni cakacaka na o tama ni gone, o tina ni gone, e rawa ni tiko na e vale. Kila me domestic duties na me qaravi. Sa cakacaka ruarua, e? Io. Na gauna qoi, na bula na gauna qoi, na bula vakailavo sa yaga me rau cakacaka vata rua. Me rau taura, me rau, cava, veitauriligataka na nodratou bula vakavuli na gone e vale. Koya na au tataunaka tiko vei kora na turaga watida, kora na luveda, vata kei kora na noda isa, kora mada na noda extended family, kora noda veiwekani na koro. Me veisau na nodra rai me baleta na vuli, me ra veitokonitaka na vuli. E dua na tina ni gone se ma na koya me vakavuli, se dua na gone yalewa sa biu vuli dole mai, na koya me toso me vakavuli. Au kerea na noda laqoa me laqoa tiko ni tubu, me vatubu o koya vakavuli. Baleta ni vakarau mai na vuli, e wari yaga na vua, e yaga kece taucoko. Io. Koya na na ka au via vakaraitaka vakagalu. Vinaka vakalevu na laqoa. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara ni levu dua na laqoa, e nako sara na nona vakaraitaki nako o tinai Volina. Karua na nomu mai veitalanoa tiko na galu nikua, keimami vuli taucoko. Tara koya na vakanakonako e bau tiko mai qoi. Ia ni se bera ni o mai vakacavara na nodatou veitalanoa, vinaka vakalevu ni levu, Vinaka vakalevu noqu isa Femia, na nomu mai veiwasei tiko ena vuku ni vuli ni mataniciva. Vei kemuni na sema tiko mai, oqo ratou na marama eratou veiqaravi tiko ena kena vaka-Peritania na early childhood education. Da marautaka ni ratou veiqaravi sara tiko ga oqo na nodra vakatavulici na qasenivuli me ra gole yani me ra laki cakacaka ena veiyasai Viti, vaka tale ga kina sa tara na wasa Pasifika na nodratou veiqaravi. Ikarua, Tinai Vaulina, e dua na itukutuku taroga tiko mai qo o Steri, mai Malevani. Na nomu talanoataka tiko na nomu vakavuli e Malevani, kei na nomu sasaga, kei na veika o sotavi. Tara, tukuna tiko mai qo o koya. Talanoataki mada, vua, talanoataki mada na kabukabu o vakasitokini vulavula, cabe durumu, flip flop. Mo bau vakavuli, qai vakauku na loma ni motoka. Ni, na noqu se qai mate ni macawa, noqu vakavuli, ko noqu vakavuli tiko na IAP. Io. E dua na kabukabu ni sega me vane na time e dua tani, na time, time. Se qai koya toka na kovi au. Au a mo se cakava ra dua na kidaku. Ko noqu ana ma se koya koya. Me mo kofi ei, me mo koya qo ei. Ai, na sitoki dreu dara tu. Koya taucoko se mo qai utaka mai noqu isulu, na koya au na koya tara spray na cava. Ke vacaka kece tu vale mai na motoka na gauna ko rau bau tiko ia. Baleta ni o koya ni me bau me vakacakacaka. O yau ga ni moce ko ni kora na ko i valagi kevaka mo sa ma bera dua na miniti sa mo qiri rawa ya. Au raica tiko na kena duidui na e Viti. Ane na time, time. If you are late for 5 minutes, you need to let them know that you are coming. So, koya na matai na kila na culture shock, koya ga tuku tiko na culture shock. Ai, au se ko. Qai uta kece mai na koya taucoko, na koya taucoko dua na motoka me vorotaki au, qai vacaka tiko loma ni motoka. Sa dua na vuli levu i koko na, e? Ni ko lako mai na dua na koro ni, dua na matanitu vou, e university vou, e koya levu na ka kecekece na vuli tale na vakayagataki gauna, te? Tou sa na kamkam ni siga na, e, ratou mai vakalailai au tale mai o Rositeri, o Daku. Me vaka tiko me nodratou talanoa tiko na noqu matai tiko ni macawa ni vakavuli. Qai vakayacovi au tiko na koya vaka na. E, tinana au sa ma qai adapt, au sa vakabaniwaca. Ma qai adapt o yau. Me vaka tu beka tale na dua na koya, koya tiko o Tiniserisi, o Lote. Me baleti keda, o yau dua tale na koya au vakavuna mo vakavuli niu raica o neitou nau. Na nona cakacaka. Sa ma cakava na koya baleti koya. Qai na noqu yaya vakayalewa e warai, e? Na noqu gusugusu. Na noqu waqi lokoloko. Na noqu yaya ni kana. Sa ko kece na e vaka, ko teki au. Sa ma mo, baleta keda na yalewa, we can make a difference. E? You can't just sit there and look at things, vaka sara na marauti tu, o bau vagona qona, vatibika na kequ tavako me balavu, sa me koya sara tu na bula na. Orait. O lako vaka na e sagasaga tiko keda. E? Io. Orait na gusugusu. Na lokoloko donu me veisau, orait na noda yaya vakayalewa. Na nodra isulu na gone. E, ma orait. Koya ma vola tu mai na vola raisi suka, vola raisi suka ka kena koya. Koya te vola tale na koya ka ne vaka e vakauqeti au. Mo vakavuli tale. Me rawa niu rawata na koya baleta noqu matavuvale. E? Au gone koya tiko vei koro na gone vuli. You can make a difference. Va na nomu matavuvale. Ka dina sara na. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, karua na ko na nomu. Io. Dua tale koya vei koya, koya mai. Na tale mo vakanakonako tale na vei gone Femia. Mo vakacakava na noqu certificate. So, koya au vaqava tiko na vale. Qai momo please. Sa. Vaqai dua na moral support levu ka, koya e dua vakaloqaqataki au sara na vakakua au soti au, mane ni work au mention tiko na mate ni noqu vosa. Baleta ni keitou ma cakacaka vata tale tiko qai. Noqu vabau na i Lautoka. Koya e dua na driving cakavi au koya. Mo kua ni yaco kora na vanai. Mo a toso sara na noqu vuli. Ia. O, kila sara vakanakonako tiko noqu mate ni vosa ko qai momo please. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, karua na nomu soli tu na nomu gauna na gauna nikua, nomu bau mai, ma mai veiwasei, vei kemamu, keimami vakanakonako sara vakalevu vei Koko. Ni o Koko dua na ivakaraitaki nako vei kora na marama ena vuku ni nodra sasaga, e. Ra vakaluveni, ra tubu na gone, sa ra koya lelevu mai, o Koko se saga mo vakaoti me na nomu tatadra ena vuku ni veivakauqeti, e, vei kora na vuvale, vei kora na veituraga marama era veitokoni vei Koko. Vakauasivi tale ga na veitokoni mai vale, vei iratou na tako vakabibi vei nomudou nau, e. Vakanakonako sara vakalevu. Ia, se bera ga ni mai cava, soli tu qo na gauna karua mo vakabula, te vakanakonako tale vei kora na veitokoni tu vei Koko ena nomu vuli. E valu sa vakanakonako mai vei kora na kena, nodaru veilagoyaki qo, sa soli tale qo na kena gauna me mai vakacavari nodaru veilagoyaki mo cakava tale nomu vakanakonako vei kora era vukea na nomu sasaga. Na karua. Ia, sa karua, vinaka vakalevu sara, e dua na vei kora na gone vukea noqu sasaga sa ma leqa o neitou Father Milio, e. Koya e dua e gone vukei au vakalevu, na moral support, na dumitaqoli support o ni cakava vei au. Ka tale na ia au vakanakonako vei taumada tale ga vei Femia, vei Tinai Sersio, na nodratou veitokoni. Gauna vaka tiko mai vei na gone email tiko o Femia, na cava qoi, na cava mo cakava. Vakataumada au vakanakonako vakalevu tale ga vei Rosteri, o Dakoca Cama, na nodrau veitokoni tu vei au. Vaka sara na au lewe ni matavuvale. Ni sa ma leqa mai dua na ka au sa ma vosa vakatani vei rau. Au qai vaka, au qai raica ni rau gone understand taki au vakalevu. Na drau vakatiko tani vua na dua na vanua tani qai rereva tu ya kora noqu lewe ni matavuvale. Vale gauna na ni matai ni dua na yabaki, matai ni semester cakava e va, karua ni semester e va, karua na yabaki e va, va, e? Ka me 16 na unit, e? Rau sa ma gone vakila ni vale gauna sa ma leqa reki noqu mona, sa ma ka na zombie. Rau sa ma gone kila, o, leqa dara koya qo. Sa ma bau mai gusu na FFF. Koya au vakanakonako vei kemudrau na veiwatini, nomudrau gone understand taki au tu vana. Levu na gauna gone, vale na koya gone yaco vei au ka nai. Au wari kei ni mila cara noqu dau lomani, vakarorogo beka tiko mai qo mai Liverpool. Vakanakonako vakalevu vei Koko Lewa Yas, na nomu gone veitokoni tu vei au. Dina na ni levu na gauna au gone rogorogo ca na gusuqu vei Koko. Io, koya na, au vakanakonako vakalevu nomu veitokoni. Vaka tale vei iratou tu a caka duadua na luvequ. Mai na kila tiko Salote. Niu sa ma nene mai au tamata lako. Niu nene mai tamata kece e vosa vaka, io, qai ratou a gone understand taki au tu, e. Baleta ni sa ma ratou qase tu, au qai vakavuli tale. Koya na vakanakonako e vakalevu vei ratou a duadua. Ratou rogo tiko qoi. Taumada ni Revo, tamadratou sa ma gone bau tiko na vosa vei ulumatua, e. Gone tauri kece tiko o koya na ka taucoko gone bau tiko ya. Koya na vakanakonako vakalevu. Au nuinui tu ni au vakanakonako baleta na nodratou gone veinanumi, veiciqomi, understand taki au tu, e. Ni oti na nei mau oti. Au vakataki noqu teitei e Dreku Levu. Au gone na oti mau oti. Tamata lako sara tu. Koya na ikarua. Au vakanakonako vakalevu vei Koko na nomu veisureti mai vei au, qai iratou noqu itokani vakacakacaka. Me mai dua toka na dua neitou veiwasei. Na nomu ivatavata nako qoi. Ra tale me ra vakila o kora na vakarorogo tiko mai. Me baleta na tabana ni vuli keitou cakava tiko, keitou na veitalanoa tiko vata kei Koko na bogi ni siga. Sa manako, manako vakalevu sara, karua na nomu soli tiko mai na nomu gauna. Vakabula tiko mai qo nomudou nau, kila ratou gunu yaqona sara tiko mai mai Liverpool. Ratou sa soli tiko mai me tou yadua na bilo vata kei ratou na turaga, ratou gunu vata tiko mai Liverpool. Dou bula, dou bula nako. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai vei kemudou na soso yaqona tiko mai Liverpool, mai Australia. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vinaka na veitokoni vei keimami na marama. Au kila vei iratou kece na marama ratou mai veiqaravi ena gauna nikua. E tiko tale ga na nodratou dui matavuvale. Vakanakonakotaki tale ga na nodratou dui matavuvale ena vuku ni nodra veitokoni. Kevaka e warai na veitokoni mai vale, e warai ni keitou mai love tiko vaqo, e? Kevaka e warai na veivuke, e warai ni ra rece na tamata, e? Na yadra mai vakabukabu, na samaki ni vale, na saqa ni kakana, na nodra qaravi na gone, na veika kece vaka na e gadrevi vinaka tiko na gauna oqo me ra vakanakonakotaki. Na veitokoni me kakua ni reva. Vakabibi tale na tatau sa gole tiko yani vei iratou na marama qasenivuli, vei keda na marama iTaukei era vuli tiko na tabana oqo me ra vakatomana na nodra vuli mai na sitivikiti ki na diploma. Sa ratou solia tiko na nodratou veivuke o Mrs Roko Togolevu, Mrs Rauto, vakatalega kina o Mrs Camaitoga, ena nodra soli vakasala. Ia sa ka bibi vei keda na marama turaga iTaukei o ni vuli tiko, mo ni cakava tale ga na ka e dodonu tale ga mo ni cakava, e. Vakavinavinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu sara Tinei Volina, karua nako na nomu soli na nomu gauna na gauna nikua, vakanuinui nako na nomu veiqaravi, sa vo tiko qo ena ituvatuva na loma ni yabaki qoi. Dua tale beka na gauna ena yabaki vou, na qai gole tale tiko ga na veisureti vei kemudou na marama ena tabana ni mataniciva, mo dou gole tale mai me tou mai tomana tale na nodatou veilagoyaki. Mo dou vakalougatataki kemudou na Kalou. Dua tale na gauna tou na qai sota ya. Kevaka e dola na rara ni waqavuka, qai vadua na beseni ga saudrau. Vinaka, vinaka, vinaka. Isa, vakanuinui nako mai vei kemudou taucoko sara. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Ia, naka. Loloma vei tamamudou, qai rau na tako. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa donu, vinaka na levu. Sa donu, vinaka. Dou moce toka, e? Ia. Vinaka, vinaka, isa. Vinaka, vinaka vakalevu, isa. Da vakarorogo tiko ya vei iratou na marama eratou matataka tiko mai na tabana ni mataniciva, na early childhood education, eratou vakaitavi tiko ena University ni Ceva ni Pasifika e Laucala, ena Statham campus, ko qo ena campus voleka ena Batiniwai se i Vatuwaqa. Kevaka e tiko eso era via vakatataro ena vuku ni vuli, se so beka vei kemuni o ni sa vuli tiko na gauna oqo, rawa ni sara ga ni o ni rai ena nodratou website se na nodratou veilawa na kena yacana vakaviti, mo ni gole kina ni laki raica na veitukutuku eso e gadrevi me wasei yani vei keda. Vakauasivi vei kemuni qo na sa vinakata tiko me vakavoutaki na nomuni konitaraki. Koya sa lako mai kina na vosa ni vakasala vei Mrs Roko Togolevu, sa kakua na wele. Meda sa saga sara ga na noda vuli, da vuli mai vei ira na wekada na vasu, vei keda na iTaukei meda kakua ni da vakawelewele. Qo sa voleka mai qo na gauna ni soqo, na December, veitarataravi na soqo, na taura tale kei na taralala, kei na gunu yaqona, kerekere meda vakasamataka tiko, me ke sa vinakata mo cakava na nomu vuli, cakava rawa me rawa kece na nomu assignment, sa qai lai rawa lai dua na nomu gunu yaqona, se meda marau vakaveiwekani. Koya ga ya na noda itekiteki na yakavi vinaka nikua, totoka vakaoti, eda gade sara tiko na koro vakaturaga o Namosi, vei kemuni taucoko sara na Takona Lavo, manako, manako vakalevu sara na nomu sema mai ena gauna nikua. Ni mataka tale, ni qai sema tale mai, ena mai noda vulagi tiko, dua tale ga na marama ni Namosi, o Maria Dau Vecenavuka. Ena mai veiwasei tiko o koya ena tabana ni taravale ena Habitat for Humanity. Sa yawa. Raici koya na marama ni Namosi, era tauri vako, era tauri kuruva, era tauri sele. Eda raica ira marama qo, era warai ni suka i muri, e? Vinaka vakalevu, era vakoroi, era taura tale ga na veicakacaka, cava ga e takoso mai. Vakarauwai, sema tale tu ga mai dua tale marama ni Namosi, e tiko ena tabana ni ovisa. Raica? O ratou tale ga ratou tauri biukila, vata kei na, ratou tale ratou tauri na ovisa. E liga ni marama. Qori sara ga, e qo dua na ivakaraitaki nako o Namosi ena veiyasai Viti, e, kevaka sa rawa vei Namosi me ratou rawata na veicakacaka vaqo, e rawa tale ga vei ira tale na vo ni veiwekani. Na yasana o Bua ena vula mai qo. Eda na vakanamata tiko kina, da lori mada ratou mai Bua, ratou risiviti Namosi, sega. E? Vinaka vakalevu sara. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu na sema mai, ni moce, ni moce mada. Vinaka, moce karua, moce na levu, moce noqu isa. Karua, naka vakalevu. Vinaka, moce. Isa.